Oh no! Sige, karon ka magbra. It was at this moment that he knew he fucked up. Saan ay daw, Ben? Saan mo? Tagaan ko 1,000. Pantay ka, ha? Cash money, daan. Pantay ka. Dili na lang. Uy, bagani ba? Pagsuot na ba kayo na? Sige. Anak ra, oh. Anak ra. Ang bayad ni mo. Sige na. Sige na. Wala ba man kung nagbigay? Sayang ko akong sulat. A few moments. Oh no! Hindi mo ang sulat mo yan. Wala, masigo ka rin ni mo, babe. Dako mo na. Sige, suta. Kailangan. Dili ka naon, dili manaan na. Ano, isulod sa simong kanito. Nag-ibawat ni mong balibo. Babe, dako mo ay kagbuko-buko. Ay, madaot, mahaga ka niya ang bra. Ay. Ang bra. Mr. Muscle. Baka na 1,000 lagi ba? Oh! Di na kausa na. Dayon. Na. Parang may naamoy ako hindi maganda. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate